Welkom op Klein Zwitserland. Wy ha yn Fryslân hawwe we wol eh, mear fan dy frjemde nammen fan Egypte en Turkije en, en neam mar op. En Amearika en hoe't se dêr oankomme. Dat sil fêst wol in betsjutting ha, mar ik wit it net. Ja, ik gewoan Switserlân, mar dan in bytsje yn it lyts. Dus, eh, prachtich, prachtige omjouwing, je kinne moai swimme. Moai foar de bern. Prachtich. Wêrom hjit it hjir Klein Zwitserland? Nee, dat wit ik net. Nee, nee, dat wit ik net. Wat miskien op Switserlân liket of sa? Switserlân trekt in protte minsken en, en dat trekt hjir ek minsken, dat kinne we sjen. Ja. Switserlân hat syn mearen of syn seeën, wat se dan sizze. En wy ha hjir ek in moai mear. Waar komt het eigenlijk weg? Dat is een hele goede vraag. Een jaar of 30 eh, geleden, toen eh, waren hier allemaal heuveltjes hier rondom het dakrecreatiestrand. En uh, toen heeft men bedacht om het Klein Zwitserland te, te noemen. Wêr binne dy heuveltsjes bleaun dan? In de loop van de tijd zijn al die heuveltjes uh, verdwenen. We hebben één hele grote heuvel en daar staat het uh, paviljoen nu op. En uh, wat fine je fan Klein Zwitserland? Heel leuk. Ja, heel gesellich. Want heel veel bekende minsken ja. komme út it doarp. En Moai strân. Ja, Moai swimme. En dy namme Klein Zwitserland, soarget dat no wolris foar ferwarring? Ja, dat, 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 dat zorgt wel voor uh, verwarring, zeker weten. Ja. Heel veel mensen noemen de camping ook uh, Klein Zwitserland. Het is camping uh, Bergumermeer of recreatiecentrum Bergumermeer eigenlijk. Uh, zelfs de gemeente noemt ons wel eens camping Klein Zwitserland. Dus het, het zorgt wel eens voor verwarring, zeker. En komt de post daar net oan? Ja, gelukkig wel. Want het adres blijft hetzelfde, Zorkumerstraat. Ja. Klein Zwitserland is super!